kao što sam rekao, Zuzi Sparač naučala. Izvini. Uvijek nekako rado viđena, evo vidim šareno sve nekako u nekom polu vatre. Smijemo reći polu vatre. Kako da ne. Naravno, namjerno sam odabrala ovakav neki ludi styling. Mislim, zbog vatre, naravno. To je moja nova pjesma. Dobro. Zu, imao sam priliku čuti, gledatelji će naravno u nastavku čuti vatru onako u nekom energičnom smislu, kako samo ti to umiješ. Možemo nešto više čuti o njoj? Kako da ne. Vatra je jedna vrlo interesantna pjesma, posebna, zato što zaista nema ni niko sličnu, a to ne valja jer kažu bolje da liči na nešto nego ni na što. Moja pjesma ne liči ni na što, ali je super, koji god čuo već je ono hit, iako je, mislim, nije pošla po radijima. Posebna je po tom pjesmu koju pjevam 5 glasova, što je naišlo na otpor mog producenta. Su rekli da li si normalno, pa to niko ne radi. Pogotovo što sam ja još dometnula jedan, nije visoki C, ali visoki D, što je malo više od visokog C-a. I jedan visoki glas, to će gledalci čuti, jel? I tako da je, svi su rekli, joj, to ne može, to ljudi neće prihvatiti, međutim, baš je full taj glas. Znači, pjevam jedan duboki glas, pjevam jednu ladaricu, pjevam jedan normalni moj glas, onda pjevam jedan taj sopran, visoki, i još imitiram jednu crnkinju. Tako da se živo vatru što je pjevam ja. Vatra je inače slučajno nastala. Nije ništa, jedino sam ja namjerno glasove poredala. Da li će slučajno na tvom albumu, evo, kad ugleda svjetlo dana, biti možda neki duet? Ne, definitivno ne. Definitivno sam protiv dueta, zato što sam čitav život pjevala. Nema tragova dueta, ali će biti tragova ljubavi. Tragova ljubavi u svakom slučaju, na svakom. Trag ljubavi koju ćemo sada i čuti, ali prvo moramo nešto čuti o njoj pjesmi. Pjesma je nastala u Holandiji pod naslovom Where Love Has Gone i na engleskom. Ja sam je snimila na engleskom i snimila sam je, onda sam napisala riječi na našem jeziku, pa se zove Trag ljubavi. Isto tako uradila sam riječ na talijanskom i na holandskom, jer naime to su, mislim, jezici sa kojim ja dosta baratam, ali sam imala pomoć, jer ipak je jako teško pisati na jeziku koji ti nije materinji. Želja je bila da imam jednu pjesmu na 4 jezika, pa za sad je samo na YouTube-u, treba da snimam spot, moram snimati spot. Where Love Has Gone je jako, na engleskom je jako, već dosta popularna na našem jeziku. Mislim, nekom se sviđa ova verzija, nekom se sviđa ona verzija, ali mislim da oba dvije su jako dobre. Jedna neka polu rock balada, recimo, je Trag ljubavi.